Mo kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi káàkiri gbogbo àgbáńlá ayé níbi gbogbo tẹ́ ti ní àǹfààní àti máa wò mí. Bí mo ṣe máa ń ṣe ládùrá wípé ojú tẹ́ fi ń wò mí kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ létí tẹ́ fi ń gbọ́ mi kò ní di. Àjíǹde ara máa jẹ́ fún gbogbo wa. A ó pẹ́ bí ọ̀pẹ ti ń pẹ́ lóko. A ó pẹ́ pẹ́ bí ọ̀pẹ ti ń pẹ́ lóko. A ó pẹ́ bí ìṣasùn. Nítorí tí ìṣasùn bá pẹ́ tó bá pẹ́ títí á tún di àpáàdì. Bó ti wùn ká pẹ́ láyé tó, gbogbo nǹkan ní wa èyí tó mí àti èyí tí ò mí ò ní parẹ́ lójú wa, kò ní parẹ́ lẹ́yìn wa. A ó dàgbà títí a ó dògbó. Tọ́mọ aráyé ó máa pè wá lárúgbó. Tọ́n máa pè wá lárúgbó, tọ́n máa pè wá lágbà. A ní kánjú kú, a ní ṣánkú, a ní kú ní rèwerèwe. A ó pẹ́ kanranwú báyìí ní tọkọ́, kanranwú ní tàdá. Ọmọ owó ò ní pẹ́ lágbẹ̀dẹ kó má dún kanranwú. Ìpalà kan kì í parẹ́ látẹ́lẹwọ́. Àtọ̀lẹ̀dọ́lẹ̀ ní tàdán. A ò ní wáyé asán. Tá bá wáyé, ayé tá wá yìí gbogbo ohun rere lá ó ṣe. Ire ilé kíkọ́, ire ọkọ̀ rírà, ire ọmọ bíbí. A ó jèrè iṣẹ́ ọwọ́ wa. Gbogbo ohun tá fi òógùn kó jọ kò ní parẹ́ mọ́ wa lójú. Ìlà kì í parẹ́ látẹ́lẹwọ́. Gbogbo òógùn wa ò ní já sásán. Àríre bá bá jó sọ́tùn á yẹ wá, bá jó sósì á yẹ wá. Ire gbogbo á tó wa lọ́wọ́. Ẹni tó bá ní kí ẹ kú, tó bá mu omi á pa lórí, tó bá jata ata á pa lórí. Gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, ẹ máa bá mi sọ wípé orí mi jà fún mi, orí mi jà fún mi, orí mi jà fún mi. Orí ọká ní jà fọ́ká, orí ìgbà ní jà fún gbà, ẹ̀tẹ̀ pàkó ní jà fún pàkó. Orí mi jà fún mi, orí mi jà fún mi. Ẹ máa bá mi sọ. Nítorí apá lóko kì í ká gbodi, apá alákéré kì í ká héré, apá alábà kì í ká bà, apá olóko kan kì í ká gbodi. Apá ọ̀tá ò ní ká yín. Gbogbo àwọn ọ̀tá yín wọ́n máa fọwọ́ ara wọn ṣe ra wọn ni. Nítorí ẹni tó ní kí bá ṣẹ́kí lóko, á forí ara ẹ̀ gbé wálé. Tó ní mọ̀ bá gé mọ̀ lóko, á forí ara ẹ̀ gbé wálé. Ẹlẹ́rù lẹ̀rù ń pa, ẹrù kan kì í pòṣùká. Ẹni dẹ́rù báyìí lẹ̀rù ń tọ̀. Òkò tá bá sọ fọ́pẹ lọ̀pẹ sọ fún ni padà. Àrígi ṣẹ́gi tó ṣẹ́gi, orí ara rẹ̀ ni ó fi gbé. Ẹrù tí gbómúgbómú bá dì, orí ara rẹ̀ ni ó gbé kà. Gbogbo ẹnikẹ́ni, ènìyàn kéènìyàn tó bá ń robi sí yín, wọ́n máa fọwọ́ ara wọn ṣe ra wọn. Bó ṣe jẹ́ nu. Ó yá ire gbogbo wá yín wá lónìí. Ire owó wá yín wá, ire ọlá wá yín wá. Nítorí ibi tí ọká bá ba sí lóúnjẹ ọká tí ń bọ́ká, ibi tí èrè bá ba sí lóúnjẹ èrè tí ń bèrè. Ibi tí ọ̀pọ̀tọ́ bá pàtẹ́ sógi sí, ibẹ̀ ni gbogbo ẹranko tí wọ́n bá nájà. Ibi tó aláṣọ òfì bá jókòó sí lòkùrú rẹ̀ tí ń tọ́ wá. Ọ̀rọ̀ titi wa ti dàré lónìí. Ẹ máa sọ pé ọ̀rọ̀ mi àré, ọ̀rọ̀ mi àré, ọ̀rọ̀ mi àré. Àré lobì ń jẹ lójú eégún, àré lobì ń jẹ lójú òòṣà. Àré ni baba fún àpèrèmọ̀jò lọ́jọ́ tí ń lọ sóde àwíjàre. Tí iṣu bá ta, á gbé àré rẹ̀ rù sórí. Tágbàdo bá so, á gbé àré rẹ̀ hánu. Ọ̀rọ̀ mi àré, ọ̀rọ̀ mi àré. Ó yá ẹ ṣàdúrà. Ire jẹ́ ti yín látòní lọ. Títí dìgbà mí èmi olólùfẹ́ yín, ọ̀rẹ́ yín, àbúrò yín, ọmọ yín, Ọláwálé ọmọ ewé jẹ́. Mo súre fún yín lónìí. Ó ṣẹ bẹ́ẹ̀. Ó ṣẹ bẹ́ẹ̀. Torí ẹ̀wí ayé ló wí, ẹgbọ̀run àgbà. Táàké bá gégi nígbó, ìṣe lolúgbòhun gbà. Ó ti rí bẹ́ẹ̀.